1922 чыл. Хакас чирі. Хызыл партизан полған Фёдор Полынцев сӧбірезін Минсуғзар апарча. Чолда олар палығлат салған сабиске урун парчалар. Піди пасталча «Ыллачының халғанҷы чылы» хоос фильм. Пу киноны 1977 чылда Свердловсктағы киностудия суурған. Аны режиссёр Вадим Лысенко боевик оңдайынаң ит салған. Фильм Николай Георгиевич Доможаковтың «Ыраххы аалда» романы хоостыра суурылған. Киноны пу аалда суурғаннар, ниме. Мында ағас ибелер пӱдіріскеннер. Мының алнындағы, ниме, оңдайнаң. А пу чолда киноға суурчатханда, пу машиналарны тохтатысханнар, тігде, тігзер олар, анда шлагбаум, ноо ниме анда турған, машина мында колоннадаң турған андар. Киноға суурғанҷа. Анаң пу тағларда суурғаннар анда. Хайда пу, хайдағ ойым тіпчезер, хайди адалча? Пу Марачылығ хул адалча. Пу. Анда суурғаннар, тігде табун чылғы полған. А пу хайдағ хайалар? А пу Хызыл хая адалча пу. Ады Хызыл хаяның. Тігде суурғаннар Тура хаяда. Андар тігҷе парарға кирек. Мында прай, я, ниме, киноға кір парған ол нимелер. Мында прай киноға кір парған ол, ам пу кинода анда ол тағлар, пу тағлар прай анда. Ам андағ хайда алыспаан. Тіпчелер, андағ охтар, я. А мындағы, мында туралар пӱдірген, прай ӱртібіскеннер, я? Мында піди туралар пӱдіргеннер, пу ағас ибелернің киноға суурчаң піди сағын. А анаң хаҷан кӧй парғанда, кисте чох полған оларның, анаң прай ол ниме кӧй парған. А ікі тура тіпчезер, мында садыс полған, я? А піди кізі чуртабинчатхан тураларны хозяиннаң олар сат парчалар. Анаң ӱртепчелер. Пу кино съёмказы сат парча полыбысхан андағ нимелер, иргі нимелер. Степан Кулемеев Казанов аалның пасха чуртағҷыларынаң хада кино хайди суурылчатханын кӧрерге чӧрҷең. Анда общий, ну, массовый съёмкада талон пирілҷең. Ол времяда, ол советский времяда 3 салковай полҷаң талон. Анаң кассир килче автобустаң, анаң ол талоннаң ахча алҷаңнар. Пасха аалдаң килҷеңнер киноға суурынарға, Хойзадаң, Кызласовтаң, Верх-Аскиз нимедең прай килҷеңнер кізілер. Мой скот. Берите. Мында Берите и расползайтесь. Піди кӧргенде, кӧп кадр чох итібістірлер вообще. Вас перестреляют в одиночку. Перебьют. Ну, тігде ол пу аалдаң андар Тоғыр тӧң адалча, вот анда суурғаннар, туралар ӱстеннер анда. Вообще чоғыл. А сірер че хайдағ кадрға кір парғазар, ниме? Ӱнетін парғазар ба суурынарға, алай хайди полған кирек, аны сағысха киртір пиріңер. Ну, андар піс кічіг чиитте, піске хынығ полҷаң андағ нимелер кӧрерге, піди. Анда олғаннар кирек полза, улуғ кізілер кирек полза, кӧрлепчеңнер, син кил пеер, тур, тонандырыпчаңнар анда. Мында кӧңнектер кизір. Пірсінде ідӧк кино суурчатханын кӧрерге парғанда, Степанны чон аразында суурып алғаннар. Фильмде ол хайдағ кизек полды тіп, аны тілепчебіс. Кинода, тігде как раз, нимеде, тігі аалда суурчатханда. Анда пір орыс кізі полған, аның кем, хызыҷағы Зоя, мындағ хызыҷах полған. Вот аның папазы кем, Полынцев или кем? Вот, Фёдор Полынцев. Вот аны, ол кізіні пу нимелер, бандиттер тілееннер. Кем аны чазырча, хайда чазырчазар, сығарыңар. Аны пілчеткеннер, чоохтабинчалар. Аны хыс ол Хортыяхчах, что ли, полған ады. Анаң ниме иткеннер, чатханнаң ойнап пир тееннер. Струналары прай ӱзік. Анаң ол чатханын хыйа салып, анда ниме итчеткен. Анда сарнап чатхан, хайди полча ол. Вот аны анда ат салғаннар. Вот ол моментте как раз піди турлап, аны кӧр. Пасха даа сценаларда суурынарға килістір ағаа, че прай ла кизектерні албинчалар нооза. Анда суурынғам мин, ол кӧп кадр анда чоғай тӱскеннер. Постановщик, наверное, аны кӧріп алып, может, хайда пірее современный ниме суурып парған полар анда. Но кадрға кір парған. Олар даже чоғай тіпчелер сразу. Что мының алнындағы ниме полған прай анда. Ол туста чон киноны кӧрерге ӧӧнінде клубсар чӧрҷең. Мында тізең кино хости суурылча. Аннаңар прайзына чапсых полчатпас па. Ағаа хоза кӧп килген чон хайынған. Пу прожекторларның ниме, пу ниме итчең, чарытчаң анда работниктері. Анда моторның, анда Урал машина, мындағ будкалығ. И постары анда нимедең, лёгкий машиналығ чӧргеннер. УАЗиктер анда. Ну, хайда проходимость, пірее тағларҷа чӧрерге кирек. Вот андағ машинадаң чӧргеннер олар. Кізі кӧп полған ма? Кӧп полған. Студияда. Ну, нинҷе же кізі? Ну, анда артисттер пу Абаканский театрдың и анда ол работниктер постарының. А пастағызын хаҷан мында кино суурарға итчеткен, ниме чон чоохтасхан, истен поларзар? А мындағы чон піди дее ӱрінген. Килҷеңнер, улуғ кізілер килҷеңнер андар. Постарының ибде кип-азахтарын, тадар кӧгенектер кизіліп алып. Ол времяда клубсар киноға чӧрчебіс. По телевизору нимелер, ещё мында чахсы электричество, мында 72 чылдаң на сығара. Тігде дизель турҷаң анда. Ол дизельдің напряжениезі читпеҷең. По телевизору нимелерге. Ам че кино суурарға килген полза, суурынарҷыхсар ба? Хайди сағынчазар? А хайди кино суурҷаңнар? Мындағы. А? Сағынза. Маң полза, суурынарҷых аны. А пірее кино, пірее темаға, если суурҷаң, ол кізі прай піди тадар чоннаң чоохтас, хайди сурағлап, прай ол нимедең же, книгадаң же таныс поларға кирек. А піди ырахтаң Свердловск, пу Урал сартаң килген, ол мында полбаан пір хатап та, хайдаң пілер ол. Книгазын хығырып алған, вот ол книга хоостыра суурған, наверное. Ступай к отцу! Степан Кулемеев «Ыллачынның туғанҷы чылы» кинодаңар пос сағызын піди читірче. 16 час полған мин анда даа. 77 чыл. Свердловский киностудия килген. А режиссёрлары Лысенко полған, хазах кізі. Вот ол саба суур салтыр ол киноны. Ноға? А пу киноны кӧргенде кӧп ниме анда саба. Ол времяда кізілер же, ниме, бедный чуртааннар. Кип-азахтары хомай полған. А мында прай ла ипчілер торға кип-азах кизілібістірлер. Тик ипчілер чылап одырлыбыстырлар. Андағ же полбаан. И саңай хазах тілінең чоохтасчалар. Орыс тілінең. Анда тілді пілбеҷеңнер, я? Киноны суурға полған, хоть перевод, что ли, анда. Чатхан анда вообще истілбеен пірдее ниме. Когда приходит большая беда, Анда хайдағ апчах алып килгеннер чатханны. Ол хайлабаан. Мында тағларда суурғаннар ол киноларны. Но анда чирі дее мағат аның, сіліг піди. Мында совхоз аттарын андары ниме итчеңнер, апарҷаңнар. Абам конюх полған, андары килҷеңнер ат турып. Пір чыл уже суурғаннар, пір чыл азыра ол киноны. Уже хар тоозыл парған, хайыл парған. Хар кирек полған. Пожарный машиналар пена чайғаннар ох, ат хорыхчаң ол пенадаң. Прай піди хыйбырча. Кино хайдағ даа чахсы роман алай улуғ чоох хоостыра суурылза, сах анда пазылған чіли суурыл парбинча, мында андағох пол парған. Пастағызын кӧзіткенде армияда полғазар, анаң че хаҷан? Анаң соонаң хайди даа пазох кӧзіткеннер аны. А минің ам ибде диск пар аның. Ам кӧрчем мин аны, кӧргенде, ам сағынғанда, саба ниме толдыра анда. Анаң анда чоохтапча, вот че пу хакас чоны пу орыс тіліне кірібіскеннер, постарының культуразын, тіллерін че ундуп парирлар. Ам же наоборот, ам ундупчалар. Ол времяда ундубааннар ещё. Ухан чылан чіли. Но пістің улуғларыбыс даже хазах тілі пілбеҷеңнер. А ол кинода иди тіпче, прай тіллерін ундуп парирлар, тіпче, уже культураларын тадар чонның. Амғы чон, наоборот, мин Асхыссар парзам, даже ипчілер анда, продавецтер, больницада даже орыс тілінең чоохтанчалар прайзы. Палдай ам даа тадар тілі тасталминча. Пу кинолар пасха нимелердең суурза, же постарының тілінең чоохтанчалар, переводтың. Мында орыс тілінең чоохтанчалар, акценттең, ол пірдее киліспинче киноға. Чё-то хынмин сыхтым мин ағаа. Кӧргем ікі чағыттап. Пірее кізілер килзе, кӧзіт пирчезің. Казановтағы школада ӱр чыллар хакас тілін апарған ӱгретчі Анфиса Сергеевна Кызласова ідӧк кино романнаң пасхалалчатханын таныхтаан. Че фильмге режиссёрның пос кӧрізі поладыр нооза. Уламох ол аны пасха даа кӧрігҷілерге хынығ ползын тіп сағынча, хайдағ даа хоос кизектер хозыбысча. Ол времяда мин чиит полғам, 42 частығ ипчі полғам, школада тоғынғам. И анаң сығара кино суурынарға паза піди кӧрерге хынығ пілдірген, потому что пістің мында андағ ниме полбаан. Ну, ниме халған сағыста. Я, пістің мының алнындағы чуртаста хайдағ алызығлар полған, аны кӧзіткеннер ол кинода. И кӧбізі пістің чон хамға, имҷе нимес, а хамға кичінеңнер. Вот мында ол кирек хамның хамнап чатханы. Аны кӧргебіс, іди. Но кічігде мин кӧрҷең полғам. Но Бадмаев чіли хамнабаҷаңнар. Олаңай, а ол анда сегіс чир суурынған. А мында андағ полған. Но Николай Григорьевич Доможаковтың нинҷе-нинҷе хати тоғазарға киліскен, ӱгреткен ол мині. Пеер килген. Ибзер хығырып, улуғлап, улуғлаам мин аны. Ну, позының чуртазынаң чоохтаан ол фильм, романнаңар чоохтаан. Суурарға тимненчелер, пілбес, маңнанам ма, алай маңнанмаспын мин аны кӧрерге тіп чоохтаан. Маңнанмаан. Маңнанмаан. Че, паза. А сірер чӧргезер бе позыңар суурынарға? Чӧргебіс, піс ибде одырбаҷаңмыс. Иртен парза, иирзер айланҷаң полғабыс, ол от тузы полған чайғыда, огород, от, прай хада, и прайзыбыс тадар кӧгенектіг чӧрҷеңміс. Тадар кӧгенектіг тірлеп алғабыс. А анда студиядаң сығара кип-азах пар полған. Но пости чахсырах пілдірҷең андар. Мында склад полған, улуғ склад, анда суурынғаннар. Индіре полған тадар иб алнында хам Бадмаев анда хамнаан, паза озарах тігде. Ол как раз пу чон анда, сельсовет князі полып, но ол анда полчатхан ол. Аны тоже кӧрдіске, анда тоже араласхабыс. Но массовый сомда араласхабыс, андағы хайдаң. Кӧріп алардың ӱчӱн кӱстеніп чӧрҷеңміс. Но ол туста даа, конечно, тоғыс кӧп полған. Огород, тоже огород саларға кирек. От тоғызы парох полған. Но піс ол времяда отпускта полған андар. Ниме? Ну, время чахсы иртіргебіс. Ну, пілдірген чахсы. Мин хайхастығарах пілдіргем, потому что актёрларын пасха, Республикадаң ағылапчалар, хаҷан пістің позыбыстың андағ чахсы актёрлар толдыра полған. При советской-то власти. Прай ам покойниктер олар. Вера Чебодаева. Спирина Валя, минің племянницам полған. Паза Дмитрий Килижеков. Андағ чахсы актёрлар пар полған. Ануға даа пасха чирдең прай таллап ағылғаннар. Таллирға кирек оларға, таллапча поларлар. Иң чахсызын таллап. Но постарына даа пілче поларлар, чахсыны таллап алдыбыстыр. Но пістің хыриннаң, пістің саринаң кӧргенде, постың ох чоны араласхан, араласса чахсы поларҷых тіп сағынғабыс. Вот, аннаңар хам-хамнаң кӧргебіс, но пістің ол Бадмаев сӱн хам пістің актёрлар ойнирҷыхтар иди. Анызын чӧпсінмеем пасха чирдең ағылған кізіні. Паза ол, ниме, Сабис анда, Тойоңны анзы пістің актёрлар ойнаан паза, хызыҷах, хызыҷахтың ады кем поларҷых? Ундузарға кирек. Аны тоже узбечка полды ба, таң кем полды ба? Хаҷан пістің мында театрда андағ чиит, кирек актёрлар пар полған. Сынап таа, ӧӧн омаларны пасха чирдең килген артисттер толдырчалар. Кӧзідімге, Пычон Пачкаевті Нуржуман Ихтымбаев ойнапча, Циден Бадмаев хам полча. Пілдістіг, хысхаҷах тусха пасха чонның чуртазын, аның оңдай кибірін хайди прай піліп алар. Кино тоғынҷыларына, пасха чирдең килген артисттерге анзы киректелбинче итсе. Пу документальный фильм нимес. Кӧрігҷілерібізі постин кӧрерге сағынчалар. Пу киноға суурчатханда тігде пір турада идӧк хам хамнап, идӧк чахсы ниме полбааныс. Хыстары хайди-да ағырыбыстыр. Аның соонаң. Аның соонаң. Анаң улуғлар ниме тіпчелер? Улуғлар тееннер, чарабас полған иди хамниға. Ол тӧр, ол тӧр сапча ол. Ол хайдағ андағ, мындағ нимелерді хығырча таң. Андағ чабал нимелер. Аны хам, ол тӧрді хам сабарға кирек. Ол пісчең кізі. А мынзы ол хам киректі пілбинче, нағы сапхан и андағ чібі нимелер хығырған. Итпееннер бе, амыратханнар бе? Итпееннер, пірдее хайди итпееннер. Тіпчезер, ол ырах аалда роман хоостыра ам суурған полза, хатап суурған полза, я. Пістің кибірлерні піди орта кӧзідіп, хайди сағынчазар? Ол книгазын хоостыра прай суурза, пірее татар, пірее андағ режиссёр полған полза, орта суурҷых. Татар тілінең чоохтанып піди. Ол андағ, ол туста хайди кибізекті чӧрҷеңнер. Ол туста же чонның кибізегі даа чох полған. Вот иди ноо ниме чіҷеңнер, ноо ниме азыранҷаңнар. Вот оларны прай піліп суурза, татар сарыннары поларға кирек ол кинода. Анда даа орта поларҷых тіп санапчазар, анда даа орта поларҷых, аны суурза даа, кізілернің аттары пар, мағат аттар кізілерде пар. Прай татар изерлер иди суурза, иди килістірӧк поларҷых. Пістің татарларның андағ кино даа чоғыл нооза. Хада чоохтазып алғанна чіли, Анфиса Сергеевна піснең олох сағыснаң ӱлесче. Пістің пу кӧріме чахсы чир пу. А, ниме, оймахха тӧӧй чирінзер пу. Анаң андар Казановка, Хазан тіп адаан полбастар пісті. Тігі тағларға сыхса, пеергі уғаа сіліг кӧрінче. Кавказ тағларынаң халбас пістің пеергі тағлар, мағат тағлар. Ниме, ну, ибіреде прай тағ хыринаң чистек ниме, пістің тайғазар электричка чӧрче, тайғазар чӧр, теерчелер, теерҷең полғабыс, мин чиитте чӧрем. Ам чӧрерге киліспинче. Ну, паза ниме, чонның тоғызы пар полған мының алнында. Прайзы тоғыстың, но тоғыста полза, всё равно чӧрҷеңнер киноға суурынарға. Пірее ниме чапсытхан ма кино суурчатхан туста? Чонға чапсыстығ пілдірген, потому что андағ ниме кӧрбеебіс пірдее ам. Пеер килгенде, мында кӧрчеткенде. Прай даа, ибіре хыриннаң прай даа ниме чапсыстығ пілдірче. Но піди натурально суурчатханға тӧӧйлер, кӧрзе, обязательно ӱртепчелер аны прай. Ниме, чоғар ідӧк ӱртеннер, кізі чуртын садып алғаннар, ӱртепскеннер, позарах тоже ӱртеннер ох. А то піди кинода кӧрзең, сағынчазың че, мыны, ниме, харах алҷастып, суур салған поларлар тіп сағынчазың, мында андағ олғаннар прай кӧзіде суурчалар. Ну, чахсы. Хомай тигі чарабас. Ам искусство ӧсче пістің. Мынаң мындар, мынаң ох артых полып одырар. И пістің, кем, Коков Георгий, ол, ну, гимназияда ол ӱгренген, ол улуғ класстарда полған, мин кічіг класста полғам. Ам ол піди художественный, хоос кино суурғалах. А аның кӧбізі документальный, и кӧбізі пасха чир-чирзеркені суурған. А если ағаа пірее андағ художественный кино суурза, хакас чонның, ӧӧн чонының таллап ал суурза, чахсы поларҷых. Ол пістің, ну, Василий Гербежеков тоже, ол оператор полған, ол «Угрюм реканы», ну, чахсы сур салған, ол ирте парыбысхан, а если анда хазых полған полза, может, ещё пірее ниме суурарҷых. Пістің амғы туста кино тоғызына ӧнетін ӱгредігліг чииттер парлар, олар даа арса чоннаңар сын фильм сур саларлар. Че пу кино суурылчатханда паза пір чапсых ниме полған. Кино суурчатхан туста ол киректі прай сомнарда артыс салтыр пу аалдаң сыххан кізі Пахом Николаевич Майнагашев. Амды ол сомнар Казановтағы школаның музейінде сын киречі чіли хайраллалчалар. Меге пу альбомнарны паза, пу альбом, ӱс альбом, ӱс том пу альбомның. Аны Пахом Николаевич мында пістің аал хыринда суурғаннар, я, «Последний год Беркута» киноны, ырах аалда Доможаковтың романының. Ол аны анда хада чӧріп прай сууртыр. Каждый момент, каждый нимені, съёмканы.